posachedwa abantu kubasidani simene wayankhula Boni Khalilunga lero lino pa 12 April 2025 tikali ndipo tamvetserani. The DC lero nding'alula movuta kwambiri ndipo sindimumvera wina aliyense chisoni. Nding'alula mwachilungamo kuyima komanso kusatira makamaka zimene zalankhulidwa ku public lecture ya kuzomba limene Vitumbiko Mumba komanso mzake wa ku South Africa anali nayo. It is true, yes, we have leaders, we have politicians amene amaoneka ngati ndi anzeru koma ali makape okhaokha amene amatenga dziko kapena politics kukhala nambala 1 ndikulisiya dziko ndi anthu kukhala nambala 2. Kumalawi kuno ndikomvesa chisoni kwambiri that we have leaders, we have those that are manning political parties, koma mukayang'ana zochita zawo samayang'ana anthu kukhala pa nambala 1. And that is why ziko lathu la Malawi lili ziko losalira kwambiri in terms of development. Tinati tisatire zimene zanenedwa ku public lecture imene ijayo muona kunena kuti Malawi akanakhala atapita patali in terms of infrastructure, road network, development everywhere, zipatala zathu, masukulu athu, koma kuno ku Malawi timaoneka ngati tikudya ndale. From January to December, we discuss politics. We don't discuss anything apart from politics. That is why even our people, especially the vulnerables, anthu akuvutika kwambiri muno Malawi chifukwa cha ma politicians. Ngati kuli munthu amene waononga dziko lino ndi ma politicians, mosogozedwanso mwinanso ndi anthu amene amaoneka ngati opemphera koma zili zisere kwete zeni amaoneka ngati ndi amabungwe koma ali makapeni eni amene who cannot even advise the politicians, amene amaoneka kuti ndi anthu ophunzira kwambiri, academicians, koma ndi anthu amene akudiriza ziko linolo. So you must ignore Mumba uja at your own peril. You must ignore that person from South Africa at your own peril. But mfundo zimene zakambidwa ku public lecture imene ijaye kwa ifeyo amene taisatira, kwa inu amene simunasatire, it is time to follow it. Vuto lakuno ku Malawi kutolo ena ayamba kuchita trash zimene zijazo chifukwa cha munthu yomwina chifukwa chodana naye, instead of looking at the issues zimene zachitidwa raised and as a country collectively sit down and start implementing. Zosatira zali kapena vuto lake ndilonena kuti nkhani zangati zimene zija mpeza kuti zimangonenedwa chonchija, but as a country we don't implement it. Ma politicians akuno ku Malawi ndi anthu omvesa chisoni. You don't have time together and discuss matters affecting the country, affecting the poor people. Ndi chifukwa chake ku Malawi kunoko up to date kuti magesi akafike kumizi kuma rural areas, ndi kuti kumene koko kuli waboma amene yakulamula ziko li wa MCP. Muntu sungapeze magesi if you are not connected to a certain political party, a certain politician. That is why today, because we eat politics, we don't discuss development. That is why today mazi madera ambiri up to now anthu akumwa mazi limozi ndi agalu, limozi ndi ng'ombe, limozi ndi mbuzi. That is why even after 60 years mupeza kuti ana athu asukulu akadakaphunzira be pansi pa ntengo atakhalira miyala, and yet my politicians they are filthy rich. They don't discuss anything. They don't seem to love this country. Or what they know is ngati mwina apezeka kuti mwina akucheza ndi kuti akumana kumaliro.
kumaliro konse ndikumapasana moni ndi cholinga kuti anthu owavotera jazoona ngati amacheza limodzi koma ali afiti eni amene who cannot call each other kunena kuti ife a MCP, a DPP, a Ford, a UDF, a PP tiyeni tikumane tichite discuss issues that would take Malawi far. That is why anzathu ambiri maiko ozungulira ndi otukuka kwambiri, even pa Tanzania, even pa Zambia, even pa Mozambique, anthu awo ndi otukuka muchina chilichonse, koma ife ku Malawi chimene timadziwa ngati kuli chitukuko ndi chokuba mbasitu kuba ndikuzilemeresa weka. That is why muone nkhondo zonsezi zikuchitika muno Malawi zokhuzana andale akumenyana ndalama. Even ulo mukapita kuzipani muona kunena kuti kuzipaniko aliyense sepano padakali panopa pamene anthu akuyandikira kuzisankho za maprimary aliyense akutenga anthu ache kukang'anirana ndalama instead of making the playing field to be conducive. Kunena kuti ife ndife a DPP tiyeni tiyalole anthu achite compete, the best candidate akuyenera kuti akasankhidwe. Ife ndife a UDF tiyeni tiyasiye anthu akachite compete kuma primaries, koma lero ukamamva akumanena kuti iyayi madera ena sitipangisako ma primary chifukwa kumene koko ife timasatira zimene akunena awoleki, akunena amabungo osiyana ngati awa World Vision, kuli ma MP athu achikazi. What if MP yo anthu sakumufuna? And inuyo a DPP mukuyeneraso musamale kuopsya izi mukayamba izi zomafuna kumachita favor certain candidates ndikumasiya ena kumbali ndikumachita sideline. Ndinakuuzani akandikukuuzani soni kachitatu, you are the most favored party. Anthu akukukondani, you've got the numbers, koma nokha muipulumusa nokha game kuzikonda. Misonkhano imene mukupangisa ku Eastern Region, misonkhano imene mukupangisa ku Southern Region, misonkhano imene mukupangisa ku Central komanso ku Northern Region, mukuyenera kuti mukhale osamala kwambiri zipani zonse zosusa khandi PP, Ford, UDF, DPP, to bring about peace, to bring about values of democracy. Mukuyenera kupereka mpata, koma vuto la ife kuno ku Malawi timadya ndale zonsezi mukaziyang'ana gwero lache ndi ndalama. That is why ziko lathu lidakankerabe kuvutika, mankhwala muzipatala mulibe, and yet munthu wina ache ndithu kukakhala pansi ndi nduna zache ndikumatenga anthu ambiri kumapita nawo ku State House. Ndalama zimene zijazo makhala mukumapereka kwa anthu aja, kumapereka ma 50,000, ma 100,000, mafumu ndi mafumu, achinyamata ndi achinyamata. Ziko lomvesa chisoni anthu athu kususukira makobiri amene ajawo mukanakhoza kupangira zinthu zambiri zimene zikanakhonza kutukula ziko lino. Koma monga mmene wanenera mumba uja, love him hate him, ifeyo ndi mtundu omvesa chisoni, Amalawi omvesa chisoni, amene timangoyang'anapo ndalezo, timangoyang'anapo kubako, koma kuti titukule ziko, titukule miyoyo ya Amalawi sitidziwa. That is why even kafika nthawi yokuti mufuna muchitane promote, mukumachitana promote anthu a mtundu umodzi. Zimene zikuchitika zija ndikuuzeni ku Malawi kunoko kuli sankho, kumaona kuti awa ndi akumpoto, awa ndi akumwera, awa ndi apakati ndiye osankhikawo, awawa ndi aku Eastern Region, maudindo mwasakhalemo. Akakhala azimayi kuti akwezedwe maudindo ndiye kuti mwina agonedwe. That is why for the first time mwaona zimene zachitika ku prison, kuzomba prison ndi kudomasi, azimayi kupanga strike kuchifuka cha khalidwe la anthu ena mabwana okufuna kuti akafuna kuti agwire ntchito kapena akweze ndiye kuti awagone. It is a sad situation. Unfortunately tili ndi mabungwe amaloya a azimayi amene kalero ankagwira ntchito yowasamalira azimayi anzawo, koma lero tikunena pano zonse zija zinatha, zija zachitika kuzomba
azimayi a prison ma warders kuchita strike ndikumanena kuti ifeyo tatopa ndi nkhanza zimeneja muzitenge so seriously. Ziko limene asogoleri yake they are not on top of the affairs, amachita prioritize nkhani za ndale kusiyana ndi miyoyo ya anthu. That is why leroli even anthu akukasasire akuvutika chifukwa chonena kuti ziko anthu andale asankha kukaphunzira mfuti kumakaomba mfuti over lives of people. Chifukwa sizoona kunena kuti anthu akuvutika mwathamangisa kumalo kwawo alibe kokhala, akukhala in a situation malo amene ali so pathetic in human condition. Koma boma ndikupita kumeneko ndikumakanena kuti amalo amene wawa ndi ame malo awawa ndi opangirako mfuti. Uchisiru weni kutenga miyoyo ya anthu kukhala yosapambana, koma mfuti ndikukhala pa nambala 1. Futi yonso ngati mwamenya nkhondo ndekuti mwakamenya ziko laini kunoko kulibeko nkhondo ina iliyonse kuzuzana tokha Malawi, because a genuine leader sakanapanga zimenezo akanachita a rise above petty politics and do the needful for the people. Iweyo kuti ukhale pamene popo wakhalapo chifukwa cha anthu omwewo. Anthu omwewo ndi amene anakuvotera. Lero ukukauza anthu aja kuti achoke kumalo kwawo koma muziphunzirako mfuti. So pathetic. No wonder lero li mukubweresa tera muno Malawi. And uthenga umene upite kwa President Chakwera kunena kuti zonse zimene mwachita siku lija munasegulira nsika wa Foja kuwaitana mafumu 67 ochokera ku Nchisi, Nchinji, Lilongwe, Salima komanso Kasungu. Uthenga ujatu umene mwauza mafumu aja, uthenga uja ayamba kuulula mafumu aja. What type of a leader are you, Mr. Chakwera? And izikazi kunyaseni khamuni mange musani mange koma chilungamo chache nchonena kuti you are so pathetic. Because iniyo ngati msogoleri simungaitane mafumu 67 ndikumauza kuti aliyense amene ati abwere mu dera lanu kuzapangisa nsonkhano wa opposition tengani anyamata muamenye ndipo molomuta apa ifeti kutetezani ndikupereka mamene pajapo ma 350,000 kwa mafumu 67 limozi ndi nduna yanu ya mphamvu kwambiri imene ndege yache yauluka kwambiri. Siku lokugwalo izaphwasamuka umomvesa chisoni. Akulu amene wa athamanga kwambiri nduna yanu imene iyi yathamanga imene mukuitenga ngati iniyo ngati amene ngati ndi advisor wanu amene amakulamulirani. Siku lina muzadabwa chifukwa ziko ilili ndi ziko kumauza kunena kuti ndipo fetereza tikupasani. Ndipo nzimayi wina mfumu ndi uja anaiba konkuja ku State House ndikukuza ni mwamvemvemve kunena kuti palibe chimene mukutithandiza ifeyo Amalawi tikuzunzika. Ndipo fetereza munayamba kale kumuimba nyimbo ndiye fetereza ndi uja mwatipasa mochedwa kunalibeso anthu ambiri sanalandire pakana munamuchita detain nzimayi uja. Ine ndimaona ngati statement yanu mmalankhula some 2 weeks ago yonena kuti anthu anakuchita ni miscourt zochita shed blood. Achakwera you want to shed blood. And ziko linolo ngati muti mubwere nkhondo oyiyambisa si winiko, oyiyambisa si ya DPP, oyiyambisa si ya UDF, oyiyambisa si ya Ford, oyiyambisa si ya PP, oyiyambisa ndinu Achakwera. And you must know this kunena kuti mpando umene muliwo oyambirira kukhala president sino pabwerapo pamene popo ma president koma anachoka koma inuyo you want to continue using power, money and fame komanso kufuna kuchita create an environment ya anthu azikwanje mukufuna mupitirize kulamula pamenepo. And uthenga ungati ukuchoka kwa mafumu wanu muziwe kunena kuti something is wrong. Anthu oti mmatenga ngati ndi anu pamene mukupangana zinthu zoyipa muziwe kuti anthu enaso akukuonani. Choncho mafumu amene munaitana 67 siku lija mwayaluka kuujenuku kukanengo kufoja kumene alimi alusa kumene inu ngati president you are not doing anything to bail out alimi. Ndipo inu alimi mukhale anthu ogwirizana
musatoledwe ndi anthu andale. Foja uja mmalima nokha, iyeyo samalima foja. Palibe wandale amene amalima foja, akalima foja ndiye kuti akufuna sona iye apange business. Foja waniyo mumukanize, muauze azungu kuti akagule foja wa amawo. Inuyo foja wanu mukamugulise maiko ena ngati ku Zambia, ku Mozambique. Chifukwa chimene chichi ndi chibwana kwambiri. That is why ku public lecture kuja kuzomba ku Chancellor College achita kunena kuti asogoleri ifeyo andale timatenga ndale ndi kuzisiya pasogolo. Number 2 ndiye anthu. That is why ifeso aku Malawi first timanena kuti Malawi first, the people first. Akanakhala kuti asogoleri athu akutenga Malawi first, the people first slogan, ziko la Malawi likuchita bwino kwambiri. Chifukwa kunoko ena ananenapo even amalemu Bingwa Mutharika kunena kuti ziko lino silosauka, ziko lino ndilolemera, koma kaganizidwe kathu mmitu mwathu ndikamene kali kosauka. That is why we are still here today. Tidakavutikabe. Even program yomwe yogawa chimangai yokuti anthu ovutika azilandira, tapita ni kwa Makungula uko kuzomba uko kwatiye mkagula mukapeza kuti kumene koko ma officials ochokera kwa DC akumagawa zinthu zija mwa madiru, iwo aja ndikumapindula ndikumatenga chimanga ja ndikumakagulisa kwa mavenda, ndikuasiya anthu osauka akukhala beninjala. Koma yeti chimangacho chaperekedwa kuchokera ku Dodima, ndalama zake si za munthu ya, ndalama zake ndi misonkho ya Malawi. Ngati Yesu ukhala connected to MCP ndiye kuti chimangacho sulandira. MCP afika pomatenga zinthu zija ndikumagawana okhaokha, ndikumalembana okhaokha. Tiliso ndi mafumu ena ajera mudera linolo, ziko linolo, mafumu ajera amene amati akalandira zinthu zija akumalemba achibale awo okhaokha. We don't love each other. So I want to commend Engineer Mumba for a very brilliant, inspiring public lecture. It was so good, so educative. Imene inapangisa anthu ambirimbiri kukhala so grund ndikumaona kunena kuti oh yes munthu akulankhula. And izizi muzitenge so seriously, muzitenge so seriously as a country. And neni madandaula kwambiri ziko linolo limatenga anthu akumpoto ngati si anthu. That is why anthu amene ajakuvutika kumene kuja andi kumpoto kujatu amene akuzunzika gosokha ajakukasasire. Inkhani imene yetu siti itatu nsangatu kumene kuja kukuzunzika anthu ambiri. Kumene kujako kuli anthu ochokera even kumaiko ena ku Tanzania akumabwera kumadula mitengo yathu kunoko. Kumadula mitengo yathu koma ife kuti tipite ku Tanzania sitingadule mitengo. Ma politicians ndi amene akuononga ma plantations ambiri kumene kujako, ma forest ambiri kumene kujako ndi ma politicians. Ndipo maina awo tili nawo. It is so disheartening kunena kuti at where we are now talolera kuti Amalawi azizunzika, koma ifeyo titenge ndale tizisiye pasogolo. Titenge ndale zikhale ngati zakudya zathu, titenge ndale zikhale ngati chinthu cha siku ndi siku, kusiya kudandaula kamena kuvutika kwa Amalawi. Amalawi akuzunzika koopsa muno Malawi. So we want to thank you, the DC desk, to thank the organizers, the speakers, amene anapangisa public lecture dzulo ku Chancellor College. Ziko litakhala kuti ndila serious, likufunika anthu ngati amene aja amene ali ni masomphenya aziko, masomphenya oli chitira bero ziko li mavuto osiyana kusiyana ndi kumatenga anthu asogoleri amene ali ndi ziwanda mmitima mwawo, amene akamakhala akuganiza zokupha anthu. Lero ndi apa mwanena kuti a DPP asazapangise misonkhano yoyimayima mu mzinda wa Lilongwe. Zonse zija ndi plani yani yofuna kuchingira. Kodi kupanda inuyo anzanu kukupasani mpata nthawi imene jakumapanga mademo, kumapanga misonkhano yanu, lero muli kuti? Kodi kupanda Chilima iwe uli kuti? Kupanda Sidiki Mia uli kuti? Lero mukuzuza anthu kukasasire uko machire ali ambirimbiri mwayiwalira kuti kuli chire lina limene munalephera kuliyenda. Kumanena kuti kumene koko ndikoopsa. Kuchikangawa uko osamakaphulisa futi zanu zokumene kubanja kusiyana ndi kuzunza anthu. Inu ndinu makape kwambiri. Ngati kuli kuti mufuna muphe munthu ndicholinga kuti muwine zisankho, ndiye munthu oyambirirayo tu akhale ineyo.
ndili rede ine bora tisainirane mukandiphere pa 18 patawa pajapo. Ndi uchisiru kwambiri umene mukupanga muziko muno. And inu ya opposition musegule maso mukakamire kunena kuti nonse mathematic. Mukangololera manyaka amene wandikufasa kwanu ndikupepera kwanuko. Muzalira siku limodzi kuwalola agalu amene wakuti agwiritsa si mathematic. Bon Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most dead and dangerous child from Jeza village, T.A. Mabuka, box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.